Nyob na, zom mam kuv tag no thov txim ua si. Koj laus thiab ntsej muag hiav hiav toom tas thiab, tseem muab xab npum hiav thiab los nkaus muag, ntsej muag dawb mos li ntsis, pais qhov twg los tej tsis tag muag. Tab, koj ntsej muag los? Tuaj, cas ib ntus no ua ntxhov muag ua qhov khw luaj li na koj na. Laus thiab, ntsej muag hiav dub ces tau muab ntsej muag ntxuav xab npum li thiab kom ntsej muag dawb thiab me ntsis, koj mus koom tib phooj ywg tej tej tsis tag muag, yog tsis ntxuav no ces dub dub ces ntsej muag koom koom ces koj mus koom lawv ces lawv zaum no lawv yus sawv khiav thiab ho. Yog, ces tsis yog pom koj mas ua nam nrog hluas nkauj ces muaj siab rau hluas nkauj es tu ntsej muag xwb kab. Koj kuj muaj thiab tab sis mas muab xav zoo nkaus yus laus thiab ces tham hluas nkauj los zoo nkaus kuj tsis txaj muag rau tej me nyuam thiab ces nyuam muab ntxuav kom yus ho dawb me ntsis, kom yus ho hluas zog na, ces yus ho muaj chaw mus tij neej tsa tej yus thiaj li tsis txaj muag na. Yeej yog li ko thiab mas tab tsis tshua xwb koj ho, ho tias zoo li koj coj txawv ntua ib na. Yeej yog thiab mas, li no yeej coj txawv zog no tias zoo nkaus li tsis teej yus kom yus huv ntsis ces yeej zoo nkaus li laus na. Ua neeg nyob no ces yeej xav kom hluas tas li xwb. Ntshai tsam ntsis pog mob siab xwb. Yuav kom mob siab no. Koj ntxuav, koj mus ntxuav los ntxuav me, neeg nqaij dawb li koj ntxuav dawb mos kawg. Laus na, koj ntxuav tau ib ntus no ntsej muag mos os. Ua mos, koj txuas na, tej no mos. Ua yog mos kawg. Cia no mos dawb. No mas ntshe tau mus nrhiav los ntxuav thiab na. Koj yuav ib lub cas? Yuav ib lub no nkaus yog ib xees, ob lub ntawm yog ib lub ib xees. Ua, tim mus ua ntag. Tsis txawv mas kuj xav cia yog nyiaj ntawd yus mus yuav khoom noj xwb. Yog muab laij qhov ko mas yeej xav yuav noj tab sis mas koj xav tias yus ib sim neeg xwb na, laus luj lawm na, ces yog muaj tej yam uas ua rau yus ntsej muag dawb mos thiab yus zoo nkaus yus ua ces txawm tias ib lub no 10 lab los yeej yog khwv kom tau nyiaj mus yuav los ua kom yus ua os. Muaj nqis mus ntag. Xav laus ne, xav kom ua tas li ne. Yog li ko ces saib yog koj ntxuav khw lawm no kuv yuav tau mus yuav ib lub los rau kuv thiab tso. Tab tom li no ib lub ib xees twb tau kim os. Yog ntxuav muaj tas ces pem tsev, koj tsev tas pem tsev. Tuaj mus thiab no. Kuv tuaj no mas kuv tsis muaj tsi thiab tab sis mas xav tias peb tshooj niag nam los zoo li neeg kuj saib thiab ces kuv xav tias tuaj hais koj tso, Seb koj puas tau khoom no peb rov qab ua me ntsis nam no. Koj mas ho yog tus lawv nyiam zog no na. Xav tau koj rov qab mus ua nam dua na. Ces mas lub sij hawm no nplej siav lawm, tseem yuav hlais nplej thiab tsis tau khoom thiab na. Yog koj siab ntev tos tau no kuj tos hlais nplej kom tas tso, lub sij hawm no peb cuag mus kom nyob rau mam ho ua. Koj ho yog tus lawv nyiam saib zog ces kawg yuav tau tos koj xwb. Lam ua xwb, ces zoo li puab nyiam saib thiab. Koj ua saib zoo li nej raug sawv daws siab zog na. Xav kom muaj tseeb. Twb pib hlais thiab ces koj tsis ntev thiab ces tas, ces hlais nplej tas kiag ces ua los mam ua. Ces nplej kom tiav tiav los mam ua poj niam thiaj tsis cem peb. Peb pheej ho niaj hnub mus ua si ua nam ces tsis nrog lawv hlais nplej ces lawv cem dhau thiab. Ces ib ntsis neb ho muaj teeb meem nyom qhov no peb ua nam thiab. Ntshai cov poj niam yog ib yam tias txog caij hlais nplej no ces yog yus ua nam ces kuj tsis laib hlais nplej ces nplej los los ces poj niam maj tsis yeej ces poj niam kub thiab no ces yus tau poj niam hlais nplej kom tas tso, tas tso mam li ua. Koj ne tsis ua dab tsi a? Kuv nyob ces kuj tsis tau muaj dab tsi ua thiab. Tsis ua nplej nej ces tsis muaj dab tsi ua li ne. Tas li ntawd, txog tsev lawm, tuaj cov zog tom tsev na. Pais tuaj ntag.